Hello everyone, welcome to my YouTube channel, Rekha Bose YouTube channel kané takam lékodakom ríksudungku. Appíngé sangolopé ngo sin sangolon siro asin chaipé mépodung, kapil mépodung émyémílo dekkodin murdo siro ngo ukumpé gídungku, émpila asin chaipé mépodung, supak ngo gíla gídungku. Dokua do podungku bo, dokua do bank do ager ajuk dula odo giyona gípomna gídakku, katoka asare kap sardagi. So appíngé video skip maino katil dutoka. So guys, katoka sirong, dekkodin murdo sirong dokua hana jega sém kangkídungku bong ngolu ag jega sém. So asin ngo ulungai finally siri kapadungku bong. Odokké sé guys, ngolu agodo dungko room, solo gadaga aipé asin ngo dakku. Éléngai ngolu agodo dungko room do, agodo ajon kori dém sin aipé asin ngo dakku. Odokké ukum do gíbíng gekula, apin sapin dogekula, field dopé gídung, field dém si aipé asin ngo ulungai, ajon kori goksula kai kai émna émpila gímap dula tama, supak gídubong field so gídubong. Field so gíbíng gela katonam tani kori sé aipé practice mola dung, interview sin kamabong ani dubong, émpila appído kostol dubona. So katoka sébona ngolu field do, bohut dinor murot siro ngo field dém kangkídungku, asin chaipé mépodung ajon kori ríksulangkula. Odokké katonam ngoluké ukum dingko yémna siro, émpila ukum dingko do ngoluké, émpike botor sé aimang aipé podong odak, kapiyé bon émpila gom, ekkun thaliko ukum dingko yémna, édémé siro dingko dubona, botor sé aipé podong odak. Léko podong odak, léko dongai kadak édémépé ilung. So supak duk suk balek pamai dubong, ukum dok légangé. So ngoluké akon ukum dé ríkdulo dakkangku, so ríkko so supak moi kumna modungku. Édém sin atpé mo mane mutpé mo seno sul moi kumna, supak modobo, édé dubo room do dubong katoka appíngé. Katil jo appíngé video sé skip mapé end pé, dekkodin murdo siro ngo video bonai gídungku bong. College gídung émna, ager ager dumpé, omoi mé pamang ako atar taniyém, college do gígela aga apino mosu padaku, émpila omoi pamang video ém sin bonai nimang. Ako college dokké exam sin anin dubong édémépila, so video bilang adung dekkodin murdo siro ngo video edangko bidungku. Édé sin ukum do gípangkumai ngo ngokké bank do okai ager dungai émpila emergency gíkubona bigangku, odokké ngo side ko dunggaku. Odokké sé ngoluké ukum dingko yémna video ko bonai lale pamna smriti pé. Bonai lale dung, nu lumapé ako video, ukum dingko nanan sin video bonai damna. Ene ngo memories légangé pak video sém bonai lale dak ngo views légangé, like légangé, comment légangé. Ambo bonai ma na, odokké sérém na dulangkupé kalai ku ngolu édém bidagai, édém bidagai émna, appíngé kalai komna panga video bonai ni dak mépodak bonai dak bonaru. Siro video sokolok doma dubong, next video do apong sulong.